Croeso cynnes I chi, un oedfan I bore yma. Chi'n gweld mae Emyr yn arwen ni, a ni'n dymuno byddwn ni'n profi presenoldeb Duw gyda ni wrth I ni addoli bore yma ac ar hyd y dydd. Croeso chi ymuno ni am baned ar ôl yr oedfa ac yna mae'r ysgol Sul i'r plant ac yr oedolion am gwarter I 12. Croeso arbennig, os chi'n myfyriwr. Mae'n gyfle I chi hefyd gael llunio gyda teulu'r Georges heddi. Felly cofiwch am hynny os ych chi'n myfyrwyr ac yn weld yn ni. Cwyddiadau'r wythnos sydd o'n blaen ni, mae cwrdd gweddi nos Fawrth fan hyn am gwarter I 8 ac yna clybiau'r plant nos Wener draw yn capel yn Llanisian. Cofiwch am gastiau'r mis. Mae'r castiau'r mis mae'n mynd at waith Heledd Job sy'n gweithio gyda myfyrwyr yn Nilyn a nifer o fyfyrwyr tramor yn arbennig. Felly, rhag rybydd wedyn, sy'n nesaf mae marathon Caerdydd ac mae'n ei golygu fel arfer bod nifer o strydoedd ar gau yn y ddinas. Fe fyddwn ni'n danfon map allan ystod wythnos gyda fwy o fanylion o ble sydd ar gau ac amserau mae'n ystrydoedd ar gau, ond edrychwch ar manylion I weld beth sy'n bosib chi fedru gyrraedd yr oedfa yn arbennig ar fore Sul. Falle fe'n cymryd, fel eich gymryd ffordd gwahanol I gyrraedd. Ac yna, ar unfed ar 10 y dachwedd, mae yna gwrdd aelodau gyda ni, fan hyn, ar ddi Sadwrn am 3 o'r gloch, ac yna ar y 5 ar 20 y dachwedd, ni'n speld hynny, ond mae brecwast dynion ar fore ddi Sadwrn, felly cofiwch am hynny hefyd. Ac yna, os dwi'n mynd, fydd Emyr yn arwen ni yn yr oedfa heno eto am 5. Ac ar ôl yr oedfa, os ys diddordeb gyda chi mewn gwaith ar gyfer dysgwyr, yna mae'n gyfle I gael cyfarfod anffurfol I drafod y gwaith yna a beth ni'n ddarparu ar gyfer dysgwyr ar ôl yr oedfa heno. Dyna'r coediadau. Newn ni ddechrau'r oedfa'n iawn trwy droi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ti yw'r unig wir a bywiol Dduw. Ti yw'r un sydd yn heiddi yn hamser ni nawr, yn clod ni I gyd, ein bywydau cyfan. Ti sydd yn ogoneddus a'r dorsedd. Ti sydd yn cynnal bob peth trwy dy ailgys. Ti sydd yn gyfiawn, yn sanctaidd, yn ddigyfnewid, yn holl alluog, a'r blwydd derbyn yn moliant ni, a'r blwydd dangos I ni, pwy wyt ti I ni blygu a thaddoli di yn gymwys y bore yma. Ac arwydd I diolch I ti, fel ni'n clywed y cwrdd gweddi yr wythnos hon, bod dair di ddim yn dychwel ata ti yn ofer, ond bod e'n llwyddo ac yn gwneud yr hyn wyt ti'n mynnu o arglwydd. Beth ni'n gofyn bore yma I ti wneud yr hyn wyt ti'n addo gwneud. Llwyddo y dair di. Arglwydd, defnyddia Emyr y bore yma. Defnyddia y gair I ti I rhoi iddo fe, med I paratoi. Defnyddia y geiriau dyn ni'n clywed wrth I dair gael I ddarllen. Y geiriau fyddwn ni'n, y gwirioneddau yna fyddwn ni'n canu gyda'n gilydd yn yr emynau. Arglwydd, defnyddio'r cyfan I lwyddo dy waith ti. Yno ni, fel unigolion, yn y lle hwn, fel yr eglwys, ond hefyd arglwydd, yn ein dinas ni, yn ein gwlad ni. Llwyddo dy air di, a bydde hynny I gyd mwyn gogoniant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch Rodri. Ni'n mynd I ganu nawr dyn gilydd. Ac wrth I ni ganu, I ni'n ymuno gyda mawl yr angylion, yn ymuno gyda mawl Cristnogion eraill yn y nef ac
yma ar y ddaear. A beth sy'n uno ni wrth i ni ganu? Wel, ni'n dod at Duw sanctaidd. Glân, gerywiaid a seraffiaid, fyrdd o gylch yr orseddfri, mewn olynol seiniau dibaid canant fawl ei harglwydd ci. Llawn yw'r nefoedd o thogoniant, llawn yw'r ddeiar dir a môr, rhodder i ti fythol foliant, sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd yw'r. Ni'n dod at Duw sanctaidd y bore yma. Gadewch i ni sefyll i ganu mawl iddo fe. Ni'n mynd i droi bore yma at lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid. Nawr, ni am spel yn gweithio'n ffordd trwy'r llythyr, ni wedi cael seibiant hir dros yr haf, ac ni'n mynd i ail afael ynddo fe. A felly, jyst i'ch atgoffa chi, neu os nag i chi wedi bod gyda ni, roi rhyw fath o recap. Mae Paul yn ysgrifennu fan hyn at yr eglwys yng Nghorinth. Ac bod ni'n galw hwn y llythyr cyntaf, nid dyma yw'r llythyr cyntaf nath esgwennu. Nath esgwennu llythyr arall, ond mae'r llythyr yna wedi mynd ar goll, dwi ddim gyda ni. A nawr mae wedi ysgrifennu'r llythyr yma. Mwyn helpu'r eglwys, mwyn esbonio mwy iddyn nhw o beth mae'n golygu i fod yn Gristion yn y byd, ac hefyd mae'n ysgrifennu mwyn cywiro nhw. Mae yna bob math o broblemau yn yr eglwys yng Nghorinth, fel sy'n wir ym mhob eglwys. Nawr, yn y penodau cyntaf, mae ffocws Paul wedi bod ar undod. Na'r broblem cyntaf mae wedi trial delio gyda yw'r ffaith bod yna ddiffyg
undod, bod yna gwmpo mas yn yr eglwys. A'r reswm pam mae wedi treulio'r 4 pennod cyntaf yn delio gyda undod yw achos wrth wneud hynny mae wedi gallu mynd at reiddyn y broblem. A mewn ffordd, greiddyn eu problemau nhw i gyd. Sef bod nhw wedi colli golwg ar yr efengyl. Bod nhw wedi troi ffwrdd oddi wrth pwysleisio Iesu a y groes a ei aberth a'i wendid ar y groes, a bod nhw wedi troi at meddwl bod nhw'n bwysig, neu meddwl bod rai o'i pregethwyr nhw yn bwysig, a'r ffocws wedi mynd yn y llefydd wrong. Felly, dyna mae Paul wedi bod yn siarad am, a nawr o bennod 5 ymlaen, mae'n troi at bob math o broblemau eraill. Y rai ohonyn nhw'n broblemau hynod o ddifrifol, fel byddwn ni'n clywed yn awr. Ond beth sy'n eisiau ni gofio dros yr wythnosau'r misoedd nesaf yma yw be wnaeth Paul delio gyda gyntaf. Lle wnaeth e fynd â nhw gyntaf? Beth yw'r ateb o hyd? Lle ni angen troi o hyd ac o hyd? Wel, mynd nôl at y groes. Na'r ateb i'n problemau ni i gyd. Yn am bore yma, fi'n mynd i ddarllen pennod 5 o lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid.
Amen. Amen. Rhaid ni ganu emyn arall. Rhaid ni ganu rhif 256 yn y llyfr yma. 256. O Dduw, roi im dy ysbryd. Dy ysbryd ddaw a gres. Dy ysbryd ddaw am henaid i'r nefoedd wen y nes. Dy ysbryd sy'n goleo. Dy ysbryd sy'n bywhau. Dy ysbryd sydd yn puro, sancteiddio a dyfrhau. Ac ymlaen, yn ei sefyll i ganu. Ni'n mynd i gael stori nawr i'r plant. Diolch, Manda.
mae e'n codi ac yn tyfu ac yn lledu. Okay? Mwyn cael y math yma o fara yn y diwedd, felly doedd dim burin wedi cael ei chymryd hwn, os e, mae'n gwbl fflat, ond yn amlwg mae burin wedi cael ei ychwanegu i'r dorth yma, dyma sut mae'n edrych o na. Pam ydyn ni siarad gyda chi am bob i bara? Wel, os glywch chi'n darlleniad, oedd Emyr wedi sôn yn y darlleniad heddi bod Paul, yr apostol Paul, yn siarad gyda'r Cristnogion yn yr eglwys yn Corinth. A dyma fe yn dweud wrthyn nhw, nath e ddefnyddio 2 ddarlun o sut oedd pechod y bobl yn Corinth, sut oedd y pechod wedi tyfu a lledu a mynd yn fawr yn ei bywydau nhw ac yn yr eglwys. Just fel y dorth yma. Nath e sôn am y burim yma. Iawn? Fel i pechodau nhw'n tyfu ac yn tyfu. So nath e ddangos 2 peth. Nath e sôn am bara fel hyn. Bara croen yw enw math o bara yma, achos bod e ddim wedi cael unrhyw burim yn yr gwbl. So nath e sôn am bara croen gyda nhw. A nath e hefyd sôn am y Pasg. A chi wedi clywed am y Pasg o blaen ydych chi? Ond am eiliad, mwyn i ddeall beth oedd Paul yn meddwl, ni'n goffod mynd nôl nawr, nôl y Caerdydd Testament, nôl i lyfr Exodus, ac ni'n gwybod bod chi'n clywed yr hanes yma hefyd. Pan oedd Duw ar fin achub y bobl allan o'r Aifft. Chi wedi clywed yr hanes yma, ydych chi? Iawn? Ond yn ei nôl o'ch ydych i feddwl am hyn. Felly, oedd bobl Duw yn Israeliaid wedi cael bywyd anodd iawn yn yr Aifft. A dyma Duw yn penderfynu, reit, dwi'n mynd i achub y bobl i allan o'r Aifft. A dyma nhw'n galw ar Moses, ac Aron i helpu hefyd, i arwen y bobl allan. Ond dim jyst hynny, oedd Duw eisiau nhw baratoi hunain, yn barod i gael ei arwen allan. A dyma Duw yn dweud wrthyn nhw am sut i baratoi bwyd. Yn gyntaf, pwy sy'n hoffi cig oen fan hyn? Yn hoffi cig oen weithiau? Mae'n neis yn dweud. Ond oedd Duw wedi gweithio nhw, rhaid, mae rhaid i chi ddewis, mae pob teulu yn goffod dewis 1 oen di-nam. Di-nam, dim byd yn bod ar hynny, mae rhaid yr oen yma i fod yn berffaith, iawn? Ond dim jyst hynny, ond nhw'n goffod rostio lladd yr oen, rostio'r oen mewn ffordd arbennig, ond ni'n fwyta fe gyda'i gilydd fel teulu. Ond hefyd, oedd Duw wedi dweud, gofalwch, cymerwch y gwaed yr oen. Chi'n cofio fel angen iddyn nhw wneud ar gwaed? Rhoi e ben y trws. Dyma beth oedd pob teulu'r Israeliaid gorfod wneud, oedd cymryd gwaed yr oen, rhoi e ben y trws. Na, beth ydy pan nawr? Pan oedd Duw yn mynd i ddod heibio, byddai'r gwaed yr oen yn arwydd i Duw, fy mobl hi sy'n byw yn y tŷ yna, a felly byddai Duw yn pasio heibio pob tŷ ar y gwaed o oen ar ben y drws, a ddim yn ei cosbi nhw, a ddim yn ei lladd nhw. Iawn? So dyna yr un cyntaf, yr oen. Hefyd, oedd Duw wedi rhoi rheolaeth pendant iawn am y math o fara o'n nhw'n cael bita gyda'r oen. Dyma Duw yn dweud, reit, dwi'n mynd i achub chi, sy'n amser ydych chi i aros i'r burim yma, i dyfu ac i lledu, wneud y math yma o fara, bydd rhaid i chi bita'r math yma o fara croiw. Byddai chi fod yn barod i fi fynd â chi allan o'r Aifft ar unwaith. A felly, dyma Duw yn dweud, mae rhaid i chi wneud bara croiw yn barod i bita gyda'r oen. Peidiwch rhoi burim yn ddim y gwbl, just bara croiw. Felly, bara croiw a oen y Pasg. Dyna 2 beth oedd yn atgoffa bobl Dduw o'r Israeliaid o sut gaethon nhw eu hachub o'r Aifft gan Dduw. Roedd rhaid yr Israeliaid i wneud hyn bob blwyddyn. Hynny yw, y berthu oen y Pasg a bita'r bara croiw yma'n unig heb burim mwyn gallu cael maddeiant gan Dduw am y holl bethau rong o'n nhw'n wneud yn ystod y blwyddyn. Ond, a mae'n ond anferthol, does dim angen i ni ond fod bita bara fel hyn bob blwyddyn heb lawr chi moyn, hynny yw, a
dim rhaid i ni aberthu oen bob pasg, achos mae oen Duw, yr oen perffaith, yr oen di-nam a dim byd yn bod ar yn y gwbl, wedi mynd i'r croes. Mae bara bywyd